Manuel Rojas Pérez, presidente del Sindicato de Pescadores de Caleta del Membrillo. Don Manuel, 2 años sin realizar esta fogata del pescador, esperaba, imagino, para usted, aparte de ser una tradición acá en Valparaíso también, les entrega un importante sustento económico en torno a la actividad. Sí, no hace un perjuicio económico bien considerable, porque las fogatas que hacíamos nosotros es para solventar los gastos de los compañeros acá. Esas fogatas servían para aumentar el ingreso de nuestros compañeros. Es un gran hito de activación económica y forma parte del turismo de eventos que caracteriza de la Dirección de Desarrollo Económico y de la Alcaldía Ciudadana. Sí, yo las tengo. Esta fogata se hacen 4 eventos, siempre auspiciados por la Municipalidad de Valparaíso. Y también darle agradecimiento acá al alcalde de Valparaíso por Hogar igual. Y estamos confiados en eso, contentos por eso, sí, claro, y por el apoyo acá de... Para nosotros entonces es muy importante poner en el marco de la reactivación económica este evento. Es una fiesta popular, es una fiesta además muy conocida a nivel nacional. Adriana Saavedra Fuentes, encargada de desarrollo económico de la Municipalidad de Valparaíso. Va a haber una gente que trabaja en las cocinas y a todos los que hacen posible. Bueno, la importancia de esta actividad es vital, ya que forma parte de la tradición porteña. Son porteños y porteñas trabajando para su comunidad en un inicio y luego además se ha convertido en un evento de la economía local muy importante, ¿no? El municipio, por lo tanto, a través del tiempo siempre ha participado y ha colaborado, y este año específicamente, como le decía el presidente don Manuel, hemos colaborado económicamente por la coyuntura, ¿no?, en la que nos encontramos para poder activar y realizar de la mejor manera posible este gran evento porteño. Alcalde, bueno, cuénteme, después de 2 años se retoma esta tradición, esta actividad en Valparaíso, como lo mencionaba la directora, con un incentivo económico también de parte del municipio para poder hacer posible. Estamos muy contentos que por fin, luego de la pandemia que golpeó muy duro a los pescadores, hayamos podido colaborar junto a ellos con un aporte económico, pero también ayudarles a organizar en conjunto esta nueva versión de la fogata del pescador, que se va a realizar durante este fin de semana largo. Está todo dado para que la gente lo venga a pasar muy bien, evidentemente siempre resguardando las normas sanitarias que son fundamentales en estos casos. La actividad comienza el sábado. Muchas gracias y muy buenas tardes. A eso de las 2 de la tarde. Esta actividad va a ser rotativa, es decir, la persona viene a comprar su pescada, la familia viene a comprar su pescada y luego se retira del lugar o la come en el lugar muy rápidamente, pero la idea es para respetar el aforo y que los pescadores puedan tener un buen desempeño económico el día sábado, que vaya rodando mucha gente durante el día en que se va a realizar esta importante actividad. Así que simplemente desde la municipalidad hacemos la invitación a todos los porteños y a todas las porteñas a disfrutar de esta, que es una de nuestras principales actividades. Sí, bueno, la pesca artesanal es una actividad para nosotros muy relevante, porque además lleva, como bien lo dijo Manuel, lleva la pesca en este caso a todos los hogares de chilenos y las chilenas. Es un recurso del mar que mejora la calidad de vida de los pescadores y pescadoras y además de muy buen valor nutritivo. Así que estamos muy contentos de poder apoyar esta iniciativa de hace tiempo que ya no se realizaba y de estar con ellos en este minuto apoyando la pesca artesanal. Marcelo Vidal, director regional de Cernatur, región de Valparaíso. Director, usted ya lo comentaba, un fin de semana largo que coincide con esta actividad, seguramente no van a ser solamente porteños y personas que vengan de otras comunas de la región quienes visiten esta actividad este fin de semana, sino también el turismo que viene desde la capital principalmente. Sí, eso es lo que esperamos que este fin de semana la región de Valparaíso sea elegida por las personas de la región metropolitana principalmente para que puedan venir a disfrutar. Y qué mejor que esperarlo con una fogata del pescador acá en la Caleta del Membrillo, algo que no se hacía hace rato. Lamentablemente todo el tema turístico estuvo parado casi 15 meses y ahora estamos reactivando, pero reactivando de una forma segura. La invitación a que vengan los turistas que van a estar visitando, también vengan los locales a retirar, porque también va a tener la formalidad de delivery, de pasar a buscar su pescado y podérselo llevar a su casa, y de esa forma mantenemos vivas las tradiciones de la comuna de Valparaíso, la gente de mar, y pone a disposición
tan buen producto a tan bajo costo. El turismo es para todos y esta fogata económica permite que muchas personas puedan disfrutar y vuelvan a salir, cuidando siempre y respetando los protocolos sanitarios, pero que vuelvan a disfrutar de su tiempo libre y obviamente el turismo. Claudio Báez. Bueno, aquí nomás pues, no. Como servicio muy contentos que el término de la veda de la merluza sea celebrada de esta manera, consumiendo nuestra querida pescada, un alimento de gran valor nutritivo y que también concierta todo el interés del servicio. Estamos profundamente satisfechos, tuvimos una infraccionalidad muy baja durante la veda, eso significa que nuestro llamado, nuestro no te pesco, fue acogido por nuestros pescadores, por nuestras comercializadoras y principalmente también por nuestra ciudadanía. Así que a seguir consumiendo merluza, pero siempre con mucha responsabilidad. Ella está de cuidado todavía, tenemos la responsabilidad todas de devolverla a un estado de muy buena explotación.